El poliamor según Jung, arquetipo la sombra bestia. ¿Hasta qué punto el poliamor revela que bajo la fachada civilizada todos tenemos una bestia sexual indomable? Esta pregunta, afilada como un bisturí, corta la superficie pulcra de nuestras construcciones amorosas modernas y deja entrever, justo debajo, el antiguo arquetipo jungiano de la sombra bestia. Jung, que nunca fue ingenuo ante la complejidad humana, describió la sombra como ese costado oscuro y reprimido que cada uno lleva consigo, y cuando se le agrega el matiz de la bestia, se convierte en la fuerza irracional, pulsional, erótica, a la que la civilización apenas logra domesticar. Pero, ¿qué sucede cuando la cultura ya no nos exige domesticar, sino que celebra la diversidad de vínculos, la multiplicidad de amores, la polifonía de deseos? El poliamor surge como escenario contemporáneo donde la sombra bestia, lejos de estar encadenada en el sótano, es invitada a sentarse a la mesa del banquete afectivo. Lo que antes era transgresión ahora es tendencia, pero la pregunta de fondo persiste: ¿el poliamor emancipa o simplemente ventila una sombra que la monogamia prefería ignorar? De pronto, la tensión se instala, las banderas coloridas de la libertad relacional ondean justo encima de una cueva donde la bestia acecha, observando, paciente, los juegos humanos de amor y pertenencia. Así, en la mesa poliamorosa, la sombra bestia no necesita disfrazarse de monogamia ni ocultarse tras promesas de exclusividad. Se pasea entre las copas y los cuerpos, destilando preguntas incómodas: ¿es posible compartir sin desatar celos? ¿O es justamente la posibilidad de lo múltiple la que despierta las fauces ocultas bajo la civilidad? El poliamor, con su retórica de acuerdos y comunicación radical, parece ofrecer la utopía de un eros plural y transparente. Pero, en esa misma apertura, se cuela la inquietud: cuanto más se multiplican los vínculos, más difícil resulta callar la bestia interna. Porque no solo se trata de sumar amantes, sino de enfrentar la multiplicidad de sombras, deseos y pulsiones que cada vínculo convoca. El poliamor se convierte, así, en laboratorio filosófico y emocional donde el arquetipo de la sombra bestia sale a la luz con una potencia inédita. Lejos de disiparse en la era de la libertad relacional, la vieja bestia jungiana parece agigantarse, desbordando los límites de cada contrato emocional. La pregunta original reverbera en cada nueva combinación: ¿estamos realmente preparados para la convivencia consciente con nuestra bestia interna o solo cambiamos la jaula por una pista de baile más grande? El poliamor, en suma, no escapa a la sombra, la invita a bailar. Para entender por qué el poliamor se vuelve una lupa sobre la sombra bestia, conviene mirar hacia atrás. El recorrido histórico del amor y la pareja ha sido, en buena parte, una guerra de trincheras entre pulsión y cultura. Desde los primeros pactos tribales, pasando por el matrimonio arreglado y las castas, hasta llegar a la modernidad líquida, la domesticación de la sombra bestia fue una necesidad civilizatoria. Amar, en el sentido tradicional, significó someter la pulsión a la ley. La monogamia emergió como respuesta a un problema tan viejo como la humanidad: el caos potencial de los deseos desbocados. No se trataba solo de controlar cuerpos, sino también de estabilizar linajes, propiedades y, sobre todo, apaciguar esa energía oscura que Jung bautizó como la sombra, lo reprimido, lo negado, lo bestial. En este sentido, la monogamia fue mucho más que una institución romántica, fue, durante siglos, la muralla que el colectivo levantó para encerrar a la bestia. A cambio, claro, aceptamos vivir con la ilusión de que la sombra podía ser vencida o, al menos, silenciada bajo la alfombra de la rutina conyugal. Pero las grietas nunca dejaron de aparecer: los celos, las infidelidades, las crisis existenciales y los amores prohibidos fueron solo síntomas de un conflicto más profundo, uno que ninguna norma supo resolver del todo. Y así, mientras en público se celebraba la fidelidad, en privado la sombra seguía acechando, esperando al menor descuido para manifestarse en formas menos aceptables. Lo bestial y lo reprimido encontraron siempre su camino, adaptándose a los nuevos lenguajes del amor, como el agua que, tarde o temprano, termina filtrándose. El surgimiento del poliamor, lejos de borrar a la sombra bestia, parece haberle ofrecido un escenario aún más tentador. Porque si la monogamia la ocultaba bajo candados y promesas, el poliamor la expone a la luz del día. No hay un solo objeto de deseo, sino muchos, y en esa multiplicidad la sombra se multiplica, crece, muta, se reinventa. Las reglas del poliamor, con sus acuerdos y negociaciones, intentan racionalizar lo irracional, pero la sombra bestia no se deja domesticar tan fácilmente. Es más, en la flexibilidad y la transparencia de los vínculos poliamorosos, a menudo se cuela el caos primigenio, ese magma de celos, inseguridades, comparaciones y temores ancestrales que la monogamia, al menos, lograba encorsetar tras rituales de exclusividad.
En la sociedad contemporánea, donde la autenticidad y la autoexploración son casi deberes morales, la sombra bestia reclama su derecho de admisión. Así, lo que antes era el escándalo de la infidelidad, hoy puede mutar en el drama de la comparación permanente, la ansiedad del no ser suficiente, o el vértigo de enfrentarse a los propios límites. El poliamor no solo hace visible lo que la monogamia intentó negar, sino que multiplica las oportunidades de que la sombra se exprese, a veces de modo sutil, otras con la fuerza de una tormenta. Por eso, en el laboratorio poliamoroso, el arquetipo ioniano se despliega sin pudor ni censura, lo reprimido se torna inevitable, y la bestia, lejos de extinguirse, baila bajo las luces de neón de una libertad relacional que nunca es tan inocente como parece. En el corazón del poliamor, la sombra bestia deja de ser un rumor subterráneo para transformarse en protagonista de una trama compleja, tejida con hilos de deseo, vulnerabilidad y contradicción. Cuando los vínculos se multiplican, las reglas del juego amoroso parecen prometer un orden superior, pero en la práctica lo que emerge es una coreografía inesperada de tensiones. El ideal poliamoroso predica la posibilidad de repartir afecto y erotismo entre varias personas, negociando acuerdos conscientes que, al menos en la superficie, deberían neutralizar los viejos fantasmas del egoísmo, la posesividad y el miedo a la pérdida. Sin embargo, la realidad conceptual es menos apacible. La sombra bestia aprovecha cada fisura en esos acuerdos, infiltrándose con la lógica implacable de lo no dicho, lo apenas intuido, lo que late bajo la máscara de la tolerancia. ¿Hasta dónde se puede racionalizar el deseo? La pregunta es el punto de partida de innumerables dilemas dentro del poliamor. Las palabras, comunicación y consenso se repiten como mantras, pero el magma de la sombra bestia, con su potencia irracional, desafía la promesa de transparencia total. Es fácil hablar de acuerdos, pero mucho más difícil sostener la calma cuando lo bestial se cuela por los poros, en forma de celos que nadie quiere admitir, en heridas de autoestima, o en el deseo imposible de ser el único especial en la vida de otro. En la monogamia, estos dilemas se encapsulan en la exclusividad, en el poliamor, simplemente se ramifican. Aquí, las metáforas conceptuales resultan inevitables. El poliamor es un tablero de ajedrez donde, a cada movimiento, la bestia avanza sus piezas en todas direcciones. Una jugada que intenta proteger a un vínculo, inevitablemente pone en jaque a otro. La sombra, lejos de quedarse en las casillas negras, cruza al otro lado y se disfraza de virtud, haciendo pasar la inseguridad por honestidad brutal, o la competencia emocional por búsqueda de autenticidad. Cada nuevo acuerdo abre una puerta por donde puede colarse lo irracional, y las mismas herramientas que se usan para ordenar el caos suelen amplificarlo. La paradoja central es ineludible. Cuanto más se busca controlar la sombra bestia, más creativa se vuelve para hacerse presente. En la práctica, la dinámica poliamorosa obliga a un ejercicio constante de negociación, no solo con los otros sino, sobre todo, con uno mismo. Las contradicciones abundan, se predica la libertad, pero se teme perder el afecto, se exalta la pluralidad, pero se sufre ante la comparación, se desea la autonomía, pero se anhela el refugio de una exclusividad que nunca se confiesa del todo superada. La bestia interna no se retira, se adapta. Y en esa adaptación, muchas veces el poliamor se convierte en un sofisticado escenario donde la sombra se manifiesta con más ingenio que en los esquemas tradicionales. El dilema no es solo ético ni puramente emocional, es estructural. Los intentos por crear nuevas lógicas de vinculación tropiezan, una y otra vez, con los mismos obstáculos de siempre, aunque ahora adornados con el lenguaje de la evolución personal y la madurez emocional. Pero la sombra bestia es escéptica frente a la retórica del crecimiento, prefiere los atajos del deseo, la intensidad de lo prohibido, la adrenalina de los límites difusos. En la intimidad poliamorosa, lo abstracto se vuelve carne, la sombra bestia acecha no solo en los grandes conflictos, sino en los detalles mínimos, en ese microsegundo de incomodidad cuando se escucha hablar a otro de su otro amor, o en la sonrisa forzada al compartir la cama, el tiempo, la atención. Las metáforas abundan, el poliamor es una partida de póker donde todos conocen las reglas pero nadie puede controlar las cartas ocultas en la mano de la sombra. Cada conversación honesta puede devenir una excavación arqueológica de resentimientos, miedos y pulsiones apenas domesticadas. En este laboratorio de emociones, el poliamor obliga a sus adeptos a mirarse en un espejo más grande y crudo, el de la propia contradicción. Hay quienes logran negociar con la sombra, hacerla aliada, pactar con la bestia bajo ciertos términos. Pero el precio nunca es menor, aceptar que la libertad puede doler tanto como la opresión, que la transparencia puede traer más incertidumbre que la mentira piadosa, que el deseo,
lejos de ser una energía pura, es muchas veces una suma de heridas, vacíos y antiguas revanchas. Aquí el poliamor demuestra su condición de espejo deformante. Lo que promete como multiplicación de amores puede convertirse en multiplicación de conflictos, y lo que se busca como emancipación deviene, a veces, en una versión más sofisticada de la jaula. La paradoja máxima se hace evidente: nuevas estructuras repiten viejas sombras. Cada intento de sofisticar el contrato amoroso, de redefinirlo con cláusulas progresistas y acuerdos flexibles, termina por abrir grietas donde la bestia encuentra su camino. La pluralidad no disuelve el dilema, lo refracta, lo multiplica y lo complejiza. La sombra bestia, lejos de aplacarse, celebra su omnipresencia. Ahora puede mostrarse sin culpa, bajo la bandera de la autenticidad o la exploración personal. En suma, el poliamor no es el paraíso de la madurez emocional ni el infierno de la pulsión desenfrenada, sino un campo de batalla conceptual donde lo bestial y lo racional juegan a intercambiarse máscaras. La tensión nunca desaparece, solo cambia de escenario y de disfraz. Así, el poliamor obliga a negociar con la sombra de otra manera. Ya no basta con ocultarla, hay que integrarla, hablarle, incluso celebrar sus apariciones, por más incómodas que resulten. Quizás en ese ejercicio, arduo y paradójico, se esconda la única posibilidad real de evolución afectiva: no eludir la bestia, sino aprender a bailar con ella en la pista movediza de los vínculos humanos. Imaginemos por un instante que la sombra bestia no solo se manifiesta, sino que toma el control absoluto de la dinámica poliamorosa. En este experimento mental, las reglas, los acuerdos y las buenas intenciones quedan relegadas a un segundo plano. Lo que predomina es la lógica salvaje de los impulsos y deseos, sin censura ni cortapisas. El poliamor, en este escenario, dejaría de ser la arquitectura racional de vínculos múltiples y se convertiría en una selva de fuerzas indomables, donde cada gesto, cada mirada, cada suspiro estaría teñido de rivalidad, comparación y apetito insaciable. Los celos, antes gestionados con herramientas de autoconocimiento y diálogo, pasarían a ser batallas campales por territorios afectivos, y la honestidad radical sería reemplazada por una sinceridad brutal que ya no busca acuerdos, sino apenas sobrevivir a la vorágine de deseos enfrentados. En este extremo, el poliamor revela su lado menos romántico. Ya no es ni utopía ni liberación, sino un teatro donde la sombra bestia baila a sus anchas, desenmascarando cualquier pretensión de control racional. El viejo sueño de emancipar el amor de sus ataduras termina, paradójicamente, reforzando la evidencia de que la bestia interna no solo sobrevive la cultura, sino que muchas veces se alimenta de ella, adaptando sus garras y colmillos a los nuevos lenguajes del afecto. ¿No es acaso esa la paradoja central? Lo que nace como alternativa evolutiva, termina replicando el campo de batalla arquetípico que la monogamia apenas lograba contener. La supuesta novedad del poliamor se resquebraja al contacto con la sombra bestia. Si el ideal utópico promete vínculos horizontales, libres de cadenas, la irrupción de la bestia demuestra que ninguna arquitectura relacional puede prescindir del magma emocional que la habita. El poliamor, lejos de ser una revolución definitiva, deviene entonces en el último avatar de una lucha ancestral, la civilidad enfrentando, una y otra vez, la fuerza indómita de lo arquetípico. Bajo las banderas del consentimiento y la comunicación radical, la vieja sombra solo aprende nuevas formas de colarse en la fiesta, y la bestia se deleita en los pasillos de lo múltiple, sabiendo que, donde hay seres humanos, siempre habrá un rincón oscuro al que llamar hogar. El contraste se vuelve insoslayable. La utopía del eros libre choca, inevitablemente, con la irrupción de una sombra que no pide permiso. La bestia, en el fondo, nunca fue enemiga del poliamor, fue su huésped secreto, su invitada de honor, aunque nadie la nombrara en voz alta. Cada intento de fundar una nueva ética del amor se topa con la evidencia de que los viejos arquetipos no desaparecen, solo se disimulan bajo trajes contemporáneos. Así, el poliamor, antes que alternativa radical, parece ser el escenario donde la sombra bestia se siente más cómoda, desplegando sus paradojas a plena luz del día. Si hay alguna enseñanza posible, es que las estructuras pueden cambiar, pero el conflicto esencial, ese pulso entre la cultura y lo bestial, nunca abandona la pista de baile. La clave conceptual del dilema se revela en un giro inesperado. La sombra bestia no es un obstáculo externo que el poliamor deba sortear, sino un ingrediente constitutivo de su propia dinámica. Lo que muchos consideran un desafío a superar, ese magma oscuro de celos, inseguridades y pulsiones, es, paradójicamente, el combustible que mantiene encendida la llama de lo múltiple. El poliamor, al desnudar la arquitectura oculta de los vínculos, pone sobre la mesa la naturaleza misma de la sombra bestia. No se trata de una falla del sistema, sino del motor secreto que lo anima.
La monogamia intentaba esconderla bajo el nombre de fidelidad o sacrificio, el poliamor la expone como un factor inevitable, aunque nadie quiera admitirlo del todo. Esta inversión lógica despliega una paradoja fascinante. En su afán de trascender las ataduras tradicionales, el poliamor termina dándole más espacio y visibilidad a la sombra bestia que la monogamia misma. Es en el terreno de la libertad donde lo irracional encuentra nuevas vías de expresión. Cada vínculo adicional se transforma en un espejo deformante donde la bestia se reconoce, cambia de máscara, prueba nuevas coreografías. La comparación constante, la necesidad de equilibrio, la utopía de una transparencia total, todos son escenarios propicios para que la sombra bestia despliegue su creatividad. Así, lo que parecía la emancipación de las antiguas restricciones, revela ser una sofisticada puesta en escena de los mismos arquetipos de siempre, ahora multiplicados y relucientes bajo luces de neón. Metafóricamente, el poliamor es como una casa de espejos donde, en cada reflejo, la sombra bestia adopta una nueva pose, a veces seductora, otras temible, siempre ineludible. La multiplicidad de relaciones es solo la excusa para que la bestia despliegue su juego favorito, ocultarse a plena vista, desafiar la razón y tentarnos con la promesa de un paraíso afectivo que nunca termina de llegar. El giro es tan irónico como brutal, la transparencia relacional, lejos de disolver la sombra, la obliga a hacerse más sofisticada. En vez de desaparecer, la bestia aprende a hablar el lenguaje de los tiempos, acuerdo, cuidado emocional, responsabilidad afectiva. Pero bajo esos términos nobles, sigue vibrando el viejo pulso de lo prohibido, lo ambivalente, lo animal. El poliamor, al permitir que la sombra bestia circule sin trabas, revela que lo reprimido no se resuelve con más libertad, sino que simplemente muta, encuentra nuevas grietas, baila con otras máscaras. Así, la diferencia entre monogamia y poliamor es menos profunda de lo que aparenta, ambas son estrategias para lidiar, a su modo, con la presencia inevitable de la sombra. Ejemplos universales abundan, aunque sean invisibles, las tensiones que surgen al compartir espacios, los fantasmas de la comparación, la súbita fragilidad de la autoestima cuando el deseo ajeno se escapa hacia otro horizonte. Todas esas situaciones, aunque travestidas de modernidad, son solo nuevas formas de un conflicto arquetípico. La metáfora final podría ser la de una pista de baile infinita, donde cada quien intenta coreografiar su libertad sin pisarle los pies a la bestia que ronda, atenta, entre los bailarines. El poliamor, con su promesa de expansión afectiva, apenas logra desplazar la jaula, de un cuarto cerrado a un salón de espejos, pero nunca fuera del alcance de la sombra. Por eso, la mayor revelación lógica del asunto es esta: no hay estructura, por más creativa o flexible, que pueda prescindir de la sombra bestia. El poliamor, lejos de eliminarla, la saca a bailar al centro de la escena. Y, con elegante ironía, la bestia acepta la invitación, lista para su próximo acto. Al llegar al cierre de este juego de espejos, uno podría tentarse a pensar que el poliamor es, finalmente, la emancipación última del deseo, la celebración del eros libre, la superación definitiva de las viejas cadenas, el manifiesto de una nueva adultez emocional. Pero la sombra bestia, paciente y sagaz, observa desde un rincón y sonríe. Porque, mientras los vínculos se multiplican, los dilemas se reproducen, mientras la diversidad de amores promete pluralidad, la pluralidad de sombras invita a una coreografía interminable de inseguridades y pulsiones disfrazadas de transparencia. Así, el poliamor, en su afán de romper las viejas jaulas, termina siendo una casa sin puertas donde la bestia camina a sus anchas, sin que nadie termine de saber si la libertad es real o apenas un decorado más en el teatro del deseo. La ironía final acecha. Cuanto más se busca la autenticidad, más hábil se vuelve la sombra en su arte de disfrazarse de virtud. Y ahí radica el golpe conceptual. Quizás no amamos a muchas personas, sino al mismo arquetipo de la sombra bestia multiplicado, con distintos rostros y gestos, repitiendo la coreografía de lo reprimido en cada nueva pareja, en cada nuevo acuerdo. El poliamor, lejos de ser una revolución, es un espejo pulido donde la bestia se contempla y aplaude su propia astucia. Al final del día, tal vez lo único verdaderamente polifónico es el repertorio de excusas que tejemos para no mirar de frente ese costado oscuro que, por más que lo celebremos o lo nieguemos, nunca deja de acompañarnos. Así, el poliamor no es tanto un experimento relacional como una invitación a reconocer, con ironía y honestidad, que la sombra bestia es el único vínculo que jamás traicionamos. ¿No será que, al multiplicar los vínculos, solo multiplicamos los rostros de nuestro propio monstruo? La pregunta queda abierta, aguardando su próxima metamorfosis bajo el disfraz de la libertad.